A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zaiv hiuv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeiz Jiem En oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv yienx jienv mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnoi jiex hnoi maaih ziex nyei baengh orn oc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei taux naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc nyei Ging-Sou oc. Mbuo yiem naaiv duqv hoqc taux ndau-wuov Ko^lin^to naaiv buonv sou oc. Ih zanc mbuo daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc oc. Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se oix gorngv taux tengx sienx Yesu nyei mienh jomc mienh, fai cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Tengx sienx Yesu nyei mienh jomc mienh fai cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Naaiv se hoc-dauh dongh mbuo lomh nzoih oix caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou oc. Mbuo caux jienv koi Ging-Sou liuz naaiv mbuo doqc ndaangc hitv dangh mbuo manc-manc porv mengh. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'yietv mingh taux da'hmz. Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'yietv mingh taux da'hmz. Ging-Sou gorngv, Yie maiv zeiz qiemx zuqc fiev fienx gorngv gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc yie hiuv duqv meih mbuo zungv maaih hnyouv tengx. Yie ziouc ceng meih mbuo bun Maa^si^ndo^nie Mienh muangx. Yie mbuox ninh mbuo, Aa^kaa^yaa Saengv nyei mienh ba'hnyangx mbenc ziangx tengx aqv. Ninh mbuo hnangv naaic jorm hnyouv ziouc dongz zuqc mienh camv maaih hnyouv oix caux jienv zoux. Mv baac yie paaiv naaiv deix gorx-youz mingh meih mbuo naaic ndaangc weic zuqc maiv oix bun yie mbuo ceng meih mbuo wuov deix waac ndortv. Oix meih mbuo ziux yie gorngv nyei waac liuc leiz ziangx. Maiv zeiz aeqv, se gorngv maaih deix Maa^si^ndo^nie Mienh caux yie mingh taux meih mbuo naaic yaac buatc meih mbuo maiv gaengh liuc leiz, maiv daan meih mbuo zuqc baaic hmien, yie mbuo yaac oix zuqc baaic hmien aqv, weic zuqc yie mbuo bungx hnyouv meih mbuo. Yie ziouc hnamv daaih horpc zuqc tov naaiv deix gorx-youz mingh meih mbuo naaic ndaangc, liuc leiz ziangx meih mbuo laengz fongc horc nyei zingh nyeic. Zuov yie taux nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc mbenc nzoih mi'aqv, bun cing mienh buangv hnyouv bun, maiv zeiz mienh aapv meih mbuo cuotv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo taaih jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, hlo hlang jiex Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv gapv zunv weic hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx porv mengh benx domh fin-saeng njaaux yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, yaac tengx zunh doz nyei mienh haih zunh Ziouv nyei waac haih benx Ziouv nyei bou bun Ziouv longc, zunh cuotv Ziouv nyei zien leiz, bun mienh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx gunv jienv joux joux waac haih tengx duqv mienh muoz-doic, yaac fih hnangv nyei tengx mienh muoz-doic dongh maiv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Dongh mv gaengh sienx nyei bun ninh mbuo haih daaih caux jienv sienx, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo zorqv ih norm hnoi caux jienv hoqc hiuv bun Ziouv Tin-Hungh tengx dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ging-Sou se Baulo fiev daaih. Tin-Hungh longc ninh fiev lengc jeiv orn jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh mingh taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih mienh jomc mienh camv nyei, yaac aengx maaih butv-zoih mienh. Liuz mbuo yaac hiuv gorngv sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih camv nyei dongh benx mienh jomc mienh. Mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo taux naaiv deix jauv? Dongh sienx Ziouv nyei mienh, butv-zoih nyei mienh fai ni dongh maaih gaux nyanc nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor maaih hnyouv hnamv taux cuotv fim tengx mienh jomc mienh, fai dongh kouv ndortv naanc nyei mienh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv yiem Ko^lin^to Zingh nyei ziangh hoc fai yiem Baulo mbuo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se hnangv jangx maiv gaengh buangh zuqc ndo wuov jomc kouv ga'naanh nyei jauv. Dongh Baulo fiev naaiv zeiv fienx nyei ziangh hoc, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh muoz buangh zuqc naaiv deix jauv. Weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh qiemx zuqc mienh tengx. Liuz Baulo fiev orn hnyouv bun taux Ko^lin^to nyei jiu-baang oix zuqc maaih hnyouv hnamv taux cuotv fim tengx mienh jomc mienh oix zuqc hnangv haaix. Weic naaiv Baulo cingx daaih oix hnangv haaix nor donv jiu-baang, fai hnangv haaix nor fiev fienx bun jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor ndo wuov cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang ninh mbuo jiex hnyouv daaih oix tengx, fai yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei zuangx jiu-baang jiex daaih maaih hnyouv oix hnamv jienv oix tengx mv baac zoux maiv gaengh ziangx. Weic naaiv Baulo zuqc kuinx ninh mbuo oix zuqc zoux taux ziangx, fai oix zuqc maiv dungx bungx ndortv dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv oix cuotv fim tengx mienh nyei jauv. Cingx daaih ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gaax, Baulo hnangv haaix nor cuotv za'eix weic bun Ko^lin^to jiu-baang duqv maaih buonc fongc horc gapv nyaanh nzie sienx Yesu nyei mienh jomc mienh. Hnangv haaix nor bun jiu-baang duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo nzie mienh jomc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx norm gorn-ndoqv longx haic bun taux mbuo zuangx jiu-baang. Mbuo buatc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh ninh mbuo butv zoih nyei deic-bung, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei deic-bung nyei mienh, ninh mbuo cuotv fim gapv nyaanh fungx bieqc mingh dorh kouv nyei deic-bung, kouv nyei fai mienh jomc mienh yiem nyei dorngx, liuz tengx nzie mienh jomc mienh. Maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh, mv baac buatc maaih sienx Ziouv nyei mienh dongh hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv gapv nyaanh daaih weic tengx ndortv naanc nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv taux naaiv norm gorn-ndoqv. Weic naaiv cuotv fim tengx mienh jomc mienh, fai tengx sienx Yesu nyei mienh jomc mienh, longc jienv nyei buo norm dorngx dongh mbuo oix caux jienv hoqc hiuv. Cuotv fim tengx mienh da'yietv, tengx mienh jomc mienh se benx Tin-Hungh hatc nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv tengx mienh jomc mienh benx Tin-Hungh hatc nyei waac. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem da'yietv yiemc oc, mingh taux da'nyeic yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun Baulo fiev naaiv zeiv fienx. Baulo gorngv, Yie maiv zeiz qiemx zuqc fiev fienx gorngv gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh. Weic haaix diuc maiv qiemx zuqc fiev? Weic zuqc jiex daaih ninh mbuo maaih hnyouv hnamv oix zoux. Se gorngv mbuo hnamv nzuonx taux loz-hnoi yiem loz-ngaengc waac, yiem Nzamc Leiz-Latc 15 zaang da'cietv yiemc, Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo taux naaiv deix jauv, gorngv taux cuotv fim tengx mienh nyei jauv. Yiem da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv se dongh Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo ndaangc oix bieqc Kaa^naa^an nyei deic-bung. Se gorngv ninh mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv mienh jomc mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun leiz-latc ninh mbuo maiv la'kuqv, se gorngv ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc. Yiem Nzamc Leiz-Latc 15 zaang da'cietv yiemc gorngv, se gorngv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung, maiv gunv haaix norm mungv gu'nyuoz maaih dauh meih mbuo nyei gorx-youz jomc, meih mbuo zungv zoux hnyouv ngaengc hnyouv njapv maiv tengx ninh. Zungv oix zuqc zoux hnyouv jangv, bun ninh gaav taux ninh qiemx longc nyei ga'naaiv. Liuz aengx mingh taux da'ziepc yiemc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc buangv hnyouv bun ninh yaac maiv dungx korv-fiqv. Hnangv naaiv zoux, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc ceix fuqv bun meih mbuo nyei nyungc-nyungc gong, maiv gunv meih mbuo zoux nyei haaix nyungc. Yiem wuov norm deic-bung, mienh jomc mienh yietc liuz maiv haih nzengc. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en, dongh ninh mbuo ndaangc bieqc Kaa^naa^an nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Se gorngv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, se gorngv meih mbuo bieqc mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, yiem naaic Kaa^naa^an liuz maaih mienh jomc mienh yiem naaic, meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv, oix zuqc maiv dungx japv, liuz oix zuqc haaix nor cuotv fim tengx ninh mbuo. Naaiv se benx hnangv jangx gorn-ndoqv bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc maiv la'kuqv gorngv wuov zanc ninh mbuo zuqc caanv deic-bung mingh yiem I^yipv Deic-Bung, dongh ninh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh sung buoz mingh tengx ninh mbuo. Weic naaiv ih zanc se gorngv ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung liuz, kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, se zoux hnyouv jangv, cuotv fim tengx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh yaac hatc I^saa^laa^en gorngv taux tengx mienh jomc mienh se benx Tin-Hungh hatc nyei waac. Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en oix zuqc maiv la'kuqv, oix zuqc buangv hnyouv maiv korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv dongh maaih hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Weic naaiv mbuo taux Ko^lin^to nyei ziangh hoc, fai taux Baulo mbuo nyei ziangh hoc nyei lungh ndiev, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, Baulo yaac kuinx wuov norm jiu-baang oix zuqc maaih hnyouv mbenc ziangx tengx, oix zuqc maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh hatc daaih nyei waac weic I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei naaiv deix Ging-Sou nyei waac mv zeiz weic I^saa^laa^en Mienh maaih oix zuqc cuotv fim tengx mienh hnangv. Mv baac naaiv benx hnangv jangx gorn-ndoqv bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo kuh yiem kuh nyanc, fai se gorngv mbuo nyei jiu-baang fai mbuo yiem nyei dorngx, mbuo dongh haih cuotv fim duqv nyei, mv jomc jiex ndaangc, dongh mbuo haih cuotv duqv nyei, mbuo oix zuqc maaih hnyouv cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun mbuo zoux hnyouv jangv. Naaiv se biux mengh taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv, biux mengh bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh jorm hnyouv tengx mienh jomc mienh, naaiv se benx longx haic nyei nyungc zeiv, dongh mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo mangc taux ih naaiv lungh ndiev, mbuo buatc taux mv daan mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zungv maaih hnyouv hnamv taux cuotv fim tengx mienh jomc mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih naaiv norm hnyouv, yaac lengc jeiv hnamv taux jiu-baang nor, mienh muoz-doic aac. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang zeiz nyei, maiv zeiz benx butv zoih nyei jiu-baang. Mv baac mv dungx zorqv hnangv jangx naaiv norm dorngx zoux bun mbuo hnamv gorngv mbuo maiv haih tengx mienh. Mienh muoz-doic, mv dungx bun Saadaan nduov mbuo. Mv dungx bun mienv fai bun mbuo nyei aapv eix nduov mbuo, gorngv mbuo zuov mbuo butv zoih ndaangc, zuov mbuo nyei jiu-baang maaih nzoih nyungc-nyungc mbuo cingx daaih haih cuotv fim tengx mienh, fai zuov meih, zuov mbuo, zuov yie butv zoih maaih gaux cingx daaih haih fongc horc fai haih cuotv fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zuov taux mbuo leih naaiv baamh gen mbuo yaac maiv haih duqv cuotv fim tengx mienh. Zuov taux mbuo Yesu daaih mbuo zungv maiv haih cuotv fim tengx mienh. Weic haaix diuc? Se gorngv mbuo mv duqv jiez gorn ih hnoi, mbuo hnangv haaix nor haih zuov duqv butv zoih daaih haih tengx mienh? Mienh muoz-doic, cuotv fim tengx mienh mv daan gorngv taux nyaanh nyei jauv hnangv. Yie oix bun mbuo hnamv taux dongh mbuo maaih nyei, maiv gunv ziangh hoc, dongh meih haih longc meih nyei ziangh hoc bun ganh dauh duqv, fai longc meih maaih nyei banh zeic fai zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun meih daaih liuz tengx ganh dauh. Mv daan gorngv taux nyaanh nduqc nyungc hnangv, mv baac dongh Tin-Hungh bun meih maaih nyei, meih maaih nyei cie fai meih maaih nyei biauv, meih maaih nyei ga'naaiv, dongh haih a'hneiv nzie dongh ninh mbuo maiv maaih nyei, naaiv yaac benx yietc norm kuv bou kuv gong dongh mbuo Tin-Hungh njaaux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nzuonx taux Ging-Sou nyei waac yiem ih hnoi 2 Ko^lin^to 9 zaang 1 mingh taux 5, Baulo fiev naaiv, Tin-Hungh bun ninh fiev daaih gorngv, cuotv fim tengx mienh jomc mienh se da'yietv benx Tin-Hungh hatc nyei waac. Liuz naaiv kang gong oix zuqc maaih mienh liuc leiz. Se gorngv mbuo mangc yiem 3, 4, Baulo gorngv, mv baac yie paaiv naaiv deix gorx-youz mingh meih mbuo naaic ndaangc, weic maiv oix bun yie mbuo ceng meih mbuo wuov deix waac ndortv. Baulo paaiv mienh gorx-youz mingh tengx liuc leiz mbenc naaiv kang gong, tengx zoux fai siou naaiv deix nyaanh weic gapv daaih mingh tengx mienh jomc mienh fai tengx yiem sienx Yesu nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang. Weic naaiv, naaiv kang gong oix zuqc maaih mienh liuc leiz. Baulo ziouc gorngv, yie paaiv deix gorx-youz mingh ndaangc, weic maiv bun gorngv nyei waac, maiv bun jiu-baang hnamv oix zoux nyei zoux maiv ziangx. Weic naaiv cingx daaih maaih mienh oix zuqc liuc leiz naaiv kang gong cingx daaih haih zoux duqv, weic bun ninh mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh nyei njang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux naaiv kang gong, jiu-baang horpc zuqc maaih mienh liuc leiz. Se gorngv maaih mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, horpc zuqc maaih ndunh nyaanh fai horpc zuqc caangh laangh daaih maaih ndunh nyaanh weic tengx mienh jomc mienh. Dongh jiu-baang cuotv fim gapv daaih liuz, siou jienv tengx mienh jomc mienh. Mbuo buatc Janx nyei jiu-baang, buatc Janx nyei jiu-baang dongh ninh mbuo haih cuotv fim tengx mienh jomc mienh yiem naaiv lungh ndiev. Maiv gunv yiem Meiv Guoqv fai yiem ganh norm guoqv fai dongh ninh mbuo maaih gorn hlo nyei, ninh mbuo gapv nyaanh daaih weic tengx ganh norm guoqv nyei mienh jomc mienh, se weic zuqc jiu-baang ninh mbuo maaih za'eix ei jienv Ging-Sou nyei waac gapv daaih liuz, bun jiu-baang haih tengx duqv ganh dauh, dongh benx mienh jomc mienh, dongh qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yaac sienx gorngv camv norm jiu-baang duqv maaih hnyouv hnamv taux naaiv deix kang, naaiv kang gong, yaac zoux jienv longx haic nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei jiu-baang fai dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang mienh muoz-doic maiv gaengh duqv maaih taux naaiv kang jauv fai maiv gaengh duqv liuc leiz tengx cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei gong nor, mbuo se hnamv mangc gaax jiu-baang doic jiu-baang bieiv, se hnamv mangc gaax horpc zuqc maaih norm, maaih ndui nyaanh fai maaih mienh fongc horc daaih gapv daaih siou jienv weic tengx mienh jomc mienh nyei nyaanh. Naaiv se jiu-baang horpc zuqc zoux nyei. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang liuz paaiv mienh mingh tengx liuc leiz naaiv norm gong, weic bun jiu-baang siou daaih mbenc ziangx weic tengx mienh jomc mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh hatc nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh yaac oix mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ziepc zuoqv nyei zoux naaiv kang gong. Liuz Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Haaix norm jiu-baang maaih hnyouv cuotv fim tengx mienh, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv wuov norm jiu-baang. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih i norm ndaaih, dongh mbuo mangc ndau-beih fangx nor mbuo ziouc hiuv, se Gaa^li^li Koiv oc. Maaih i norm koiv oc. Gaa^li^li Koiv caux Koiv-Daic. Gaa^li^li Koiv naaic se maaih wuom bieqc aengx caux wuom cuotv. Liuz naaiv norm koiv se haaix nor maaih mbiauz maaih maengc nyei ga'naaiv yiem, weic zuqc maaih wuom bieqc laengz wuom cuotv. Nangh nyei ga'naaiv, maaih maengc nyei ga'naaiv haih yiem naaic duqv. Mv baac Koiv-Daic, Koiv-Daic se wuom yiem Gaa^li^li liouc cuotv daaih bieqc naaic Koiv-Daic. Liuz Koiv-Daic aeqv, wuom mv maaih cuotv aqv, kungx bieqc hnangv. Norm koiv cingx daaih benx nzaaih haic, wuom nzaaih, mbiauz maiv haih yiem naaic. Saeng-kuv maaih maengc nyei ga'naaiv yaac aqc duqv, weic zuqc nzaaih haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai jiu-baang horpc zuqc benx hnangv Gaa^li^li Koiv. Giduc mienh horpc zuqc benx hnangv Gaa^li^li Koiv, dongh zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih taux mbuo nyei maengc. Se gorngv oix bun mbuo nyei maengc maaih maengc ziangh jienv, oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh, maiv gunv yiem mbuo nyei maengc fai ni, yiem jiu-baang fai ni nor, hnangv nor, oix zuqc maaih cuotv, oix zuqc maaih bun cuotv nyei jauv. Tin-Hungh dapv bieqc mbuo bun cuotv, Tin-Hungh dapv bieqc mbuo bun cuotv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux fongc horc nyei jauv se hnangv naaic. Naaiv yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh jomc mienh, se bun cing mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bun cing mbuo maaih hnyouv jangv hnangv Tin-Hungh nor, liuz Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Da'faam longc jienv, yiem da'5 yiemc Ging-Sou nor gorngv, da'nyeic Ko^lin^to da'9 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc hnamv daaih horpc zuqc tov naaiv deix gorx-youz mingh meih mbuo naaic ndaangc, liuc leiz ziangx meih mbuo laengz fongc horc nyei zingh nyeic. Zuov yie taux nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc mbenc nzoih mi'aqv. bun cing mienh buangv hnyouv bun, maiv zeiz mienh aapv meih mbuo cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, cuotv fim tengx mienh jomc mienh, da'faam longc jienv se oix zuqc buangv hnyouv bun, maiv zeiz zuqc mienh aapv. Se gorngv mbuo zuqc mienh aapv, ninh se mv benx, mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv bun nor, bun cing mbuo zengc mbenc ziangx. Mbenc ziangx, se gorngv mbuo mbenc ziangx bun cing mbuo buangv hnyouv bun. Zeiz nyei fai? Se gorngv maiv mbenc, bun cing mbuo maiv duqv hnamv taux. Mbenc ziangx bun cing maiv zeiz mbuo mienh, mv zuqc mienh aapv, mv baac mbuo ganh duqv dingc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih mbuo hnamv taux fongc horc nyei jauv yaac fih hnangv. Tin-Hungh oix bun mbuo mbenc ziangx, bun mbuo hnamv ziangx dingc hnyouv, dongh mbuo oix bun, mv zeiz mienh aapv mbuo. Weic naaiv fih hnangv nyei cuotv fim tengx mienh jomc mienh, se benx dongh Tin-Hungh dongz mbuo nyei hnyouv gorngv, meih oix cuotv mbu'ziex, meih oix tengx haaix dauh, meih oix hnangv haaix nor tengx. Mbuo hnamv daux gaux, Singx Lingh ganh mbuox mbuo horpc zuqc tengx mbu'ziex. Mbuo mbenc ziangx bun cing mbuo buangv hnyouv bun. Mbenc ziangx bun cing mv zeiz mienh aapv. Weic naaiv Baulo sai-diex nyei eix leiz se dongh naaiv. Ging-Sou njaaux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se dongh naaiv. Baulo sai-diex mbuo mv gaengh mingh taux nyei ziangh hoc, ninh paaiv mienh mingh tengx liuc leiz naaiv norm gong se siou naaiv deix fongc horc cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei nyaanh siou jienv ndaangc. Weic se gorngv haaix dauh liuc leiz mbenc jienv taux wuov Baulo mbuo daaih dorh jienv naaiv deix nyaanh mingh fongc horc tengx mienh jomc mienh nyei ziangh hoc nor, mv zuqc aengx hnangv nor aengx heuc mienh fongc horc. Hnangv naaic bun cing fongc horc ndaangc nyei wuov deix ninh mbuo duqv mbenc ziangx, hnamv ziangx, liuz liuc leiz ziangx taux Baulo mbuo daaih taux dorh jienv deix zinh nyaanh mingh fongc horc fai mingh bun mienh jomc mienh. Yiem Cong-Mengh Waac 28 zaang 27 yiemc gorngv, Haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Mv baac haaix dauh buang jienv zengh hnangv maiv buatc nor, ziouc zuqc mienh camv nyei zeux. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv, haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Meih hnangv naaiv sienx nyei fai? Meih sienx nyei fai? Se gorngv meih nzie mienh jomc mienh liuz, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih. Naaiv se Ging-Sou laengz nyei waac. Meih oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, meih oix buatc naaiv yiemc Ging-Sou zoux ziangx yiem meih nyei maengc fai? Hnangv naaic meih seix mangc gaax, mienh muoz-doic, mbuo seix mangc gaax cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Mbuo seix mangc gaax, mbuo mangc gaax yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei jiu-baang, maaih nyei fai haaix dauh dongh ninh mbuo za'gengh korv-lienh gorx ninh mbuo gengh jomc gorx kouv gorx, ninh gauh kouv mbuo, ninh mbuo hnaangx yaac maiv nyanc, fai lui-houx yaac mv maaih zuqv, heh yaac mv maaih daapc, gux caux fu'jueiv caux fun hnangv, domh mienh yaac ndortv nzengc mi'aqv. Maaih nyei fai? Se gorngv maaih, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, seix mangc gaax, haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac weic bun dauh dauh dongh ei jienv zoux. Tin-Hungh ganh gorngv, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh maiv caa haaix nyungc. Naaiv se Tin-Hungh njaaux. Tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv duqv maaih buonc cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Weic naaiv tov Ziouv ganh tengx ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei za'eix dongh oix tengx sienx Ziouv nyei mienh se dongh naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Haaix dauh buangh zuqc kouv ga'naanh, Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv, haih tengx duqv nyei, ninh mbuo a'hneiv tengx, cuotv fim weic tengx. Naaiv benx yietc norm fangx zeiv nzueic, dongh Tin-Hungh ganh liepc daaih. Tin-Hungh yaac kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo horpc zuqc maiv la'kuqv dongh ndortv naanc nyei Giduc mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh hatc nyei waac. Ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx naaiv kang gong, dongh ninh mbuo dingc hnyouv ba'hnyangx oix zoux mv baac mv gaengh zoux. Ih zanc Baulo aengx kuinx ninh mbuo yiem naaiv buonv sou fai naaiv zeiv fienx dongh fiev mingh taux jiu-baang, bun ninh mbuo mv dungx bungx ndortv dongh ninh mbuo hnamv oix zoux fai hnamv cuotv fim oix tengx mienh. Ih zanc aengx oix zuqc jorm hnyouv, aengx buangv hnyouv bun fai gapv fongc horc daaih weic tengx mienh jomc mienh. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang mbenc wuic fai mbenc jiu-baang nyei mienh, ziqv sic mienh, jiu-baang bieiv. Tov Ziouv ganh tengx korv-lienh, dongz mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Taux naaiv kang gong, jiu-baang horpc zuqc maaih ndunh nyaanh, fai horpc zuqc cuotv fim tengx mienh, jomc mienh nyei nyaanh, siou daaih liuz weic tengx ndortv naanc nyei mienh, lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh jomc mienh. Aengx gauh camv naaic, mv daan mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv, aengx hnamv taux dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mienh tengx. Mbuo haih biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux ninh mbuo. Bangc naaiv mbuo haih zunh kuv fienx. Bangc naaiv mbuo haih duqv ninh mbuo nyei wuonh nzuonx. Bangc naaiv mbuo haih duqv ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc mbuo duqv tengx ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh buatc ziex norm jiu-baang, dongh maiv gunv mbuo hiuv nyei fai mbuo maiv hiuv nyei jiu-baang, ninh mbuo longc naaiv norm za'eix tengx mienh. Liuz bangc naaiv duqv mienh daaih sienx Tin-Hungh tim bieqc jiu-baang camv jienv mingh, weic zuqc jiu-baang maaih ndau wuov nyaanh weic tengx mienh jomc mienh, bun fu'jueiv doqc sou fai ni, bun fu'jueiv ndortv naanc nyei mienh fai ni. Liuz nqa'haav naaic deix mienh deix fu'jueiv ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, domh mienh yaac aengx caux jienv daaih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv bungx ndortv naaiv kang gong, mv dungx zuov jienv jiu-baang butv zoih liuz cingx daaih zoux. Mv baac dongh mbuo buatc taux jiu-baang haih zoux duqv nyei, maiv gunv benx zinh nyaanh camv zoqc maiv longc jienv, mv baac hnyouv cuotv fim tengx mienh oix zuqc maaih yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Liuz Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, hnangv Tin-Hungh ceix fuqv ziex norm jiu-baang dongh ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh. Bun mbuo lomh nzoih nziepc nzingc hnyouv daux gaux, bun mbuo nyei maengc hnangv Gaa^li^li Koiv, mv dungx hnangv koiv-daic. Bun Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv Gaa^li^li Koiv, maiv zeiz hnangv koiv-daic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih. Meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih korv-lienh yie mbuo ndaangc. Meih njoux yie mbuo ndaangc, weic bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh dongh duqv Tin-Hungh korv-lienh, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih cuotv fim tengx mienh jomc mienh, weic zuqc Ziouv hatc yie mbuo. Tov Ziouv ganh tengx jiu-baang fai mouz laanh mienh maaih hnyouv hnamv taux naaiv kang gong. Bun nyei yaac oix zuqc buangv hnyouv, mv zeiz mienh aapv, mv baac daaux nzuonx mbuo mbenc ziangx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh, dongh maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv tengx mienh jomc mienh, maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, ei jienv Ziouv hatc nyei waac. Ziouv ganh gorngv, haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv meih nyei waac, ceix fuqv dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh muoz oc, bun ninh mbuo nyei maengc maiv caa haaix nyungc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。